Земский учитель программӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстой 16 ахуыргӕнӕджы. Се ппӕт дӕр кусын райдыдтой республикӕйы чысыл горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты. Алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр рахай кӕндзысты иу милуан сомы бӕрц. Сӕйраг домӕн хъӕуы фондз азӕй къаддӕр хъуамӕ ма бакусой. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар у уырыссаг ӕвзаджы ӕрыгон ахуыргӕнӕг. Мӕздӕджы районы поселочы йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Меня зовут Владимир Тенгизович, я у вас буду вести родной русский язык. Сывӕллӕттимӕ зонгӕ кӕнгӕйӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ зӕрдӕ ӕрхӕндӕг кӕны. Стыр хӕсӕвӕрд ыл ис. Фыццаджыдӕр хъуамӕ сабиты зӕрдӕтӕ балхӕна, йӕхиуыл сӕ баууӕндын кӕна. Уӕд сын предмет ахуыр кӕнын дӕр цымыдисагдӕр уыдзӕн. Хуыбылты Владимир программӕ «Земский учитель»-ы бацархайынмӕ курдиат балӕвӕрдта фыццӕгтимӕ. Фӕнд кодта Мӕздӕджы районы хъӕутӕй иуы кусын. Уыцы хъуыддаг ӕрыгон ахуыргӕнӕджы къухы бафтыд. Про эту программу я знаю давно и слышал давно, что его утверждали на разных уровнях государственной власти, поэтому я следил очень внимательно. Как только я узнал, что его утвердили, я сразу же начался готовиться, потому что по положению предполагалось конкурсный отбор. Соответственно, я готовился, и отбор состоялся. Ну, как видите, я прошел тур. Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фыццаджыдӕр разӕнгард кӕны ахуырады рӕзтмӕ ӕвӕрӕн бахӕссын. Йӕ бинонтӕ ацы дӕсныйад ӕвзарынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Несколько лет назад нас направляли как учителя осетинского языка. И мы тогда приехали без денежного приза. Просто приехали работать честно. Мы отработали. Ӕрыгон ахуыргӕнӕгмӕ Притеречныйы скъолайы тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Фаг специалисттӕ ахуыргӕнӕндоны нӕй. Федералон программӕ куы снысан кодтой, уӕд фарста райхалыны фадат дӕр фӕцис. Мы надеемся, что не только наш Ныфс нӕ ис, ноджы ма нӕм ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ кӕй ӕрбацӕудзысты кусынмӕ ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕм ӕппӕт предметтыл дӕр ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ уыдзӕн. Программӕ «Земский учитель» Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнын райдыдтой ацы аз. Йӕ архайджыты ӕвзӕрстой конкурсы рӕстӕг. Фӕнысан кодтой 16 ахуыргӕнӕджы. Се ппӕтӕн дӕр радих кӕндзысты милуан сомы. Алчидӕр дзы хъуамӕ хъӕуы фондз азӕй къаддӕр ма бакуса. Для учителей это еще... Ахуыргӕнджыты программӕ разӕнгард кӕны, цӕмӕй сӕ профессионалон ӕмвӕзад дӕр уӕлдӕр кӕной, уымӕн ӕмӕ конкурсы домӕнтӕн хъуамӕ дзуапп дӕттой, стыр пайда сын хӕссы. Республикӕ программӕйы архайдзӕн 2000 дыккӕгӕм азы онг. Проекты руаджы гыццыл горӕтты ӕмӕ хъӕуты фӕзындзысты ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Стӕй ахуырады ӕмвӕзад дӕр фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.